musanzwe murongoye ishiramwe Regidezo mu vyijejwe samatara gusa n'amazi arimo kukijanye n'amazi mubwira iki abene gihugu. Uruhara rwa Regidezo ni uruhara sindamusika nibwo niyo twovuga ishiramwe rya mbere rifise ruhara runini cyane kugira ngo iyo mbono kazoza zo tuyishike uko tuzokenera umuyaga nkuba mwinshi tuzokenera amazi meza Regidezo gutenga amazi meza ni uruhara rwa Regidezo kugira ngo uburundi buno butare tuko turaronka bushobore kucukumbuga binyarutse mbega mufise uruhara rwaye mu gucukura ubutare mu guhingura ivyuma mu mahingura yandakora ibintu byose bitandukanye uruhara rwa Regidezo ni uruhara sindamusika nibwo niyo twovuga ishiramwe rya mbere mbega runo rugomero kabu ya 16 ije gusahiriza ku rugero ngana gute kujana ubuyaga nkuba mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Badandaza namwe mahinguriro mwifuza kurangurira mu Bushinwa, Dubai, eka n'ahandi, Simo Training Firms yaje gukemura ikibazo cyanyu. Uretse kwidandazwa vyanyu bishika ku mwanya, Simo Training Firms irafasha umudandazo mu kumwereka ibidandazwa kanaka yifuza ndetse no kubipakira ugakora igikorwa cyakuzanyu unezerewe atangorane cyangwa ikibazo na kimugize. Muri Simo Trading Firms turafasha abadandaza baja kurangura mu Bushinwa n'abashaka kubitumira mu Burundi. Mwifuza kumenya byinshi kuri Simo Trading Firms tusange ku biro byacu biri kuri Boulevard de Diplona mu nyubako ya Global Business 13 Bekans. Canke muduhamagare kuri 66 amajana 539 amajana 768 canke mutwakure kuri guteranya 86 ijana 52 ubusa 4 61 48 31 canke naho usubire mutwakure kuri guteranya 86 ijana 31 57 91 ubusa 9 46 muri Simo Trading Firms muradutuma tukagamburuka. Mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye na muherereye ndabe kuri mikro ni jewe nyene Juste Gal Kelvin Fumoresa Kebla Machoni Black bya camera mwita umusaza ndagubira ko nagukuyahuri ndagutwara handi bantu bimana ndakwibutsa ati ntuyibagire kugira subscribe comment nyeretse ko amaze kuyiwandika agakengera wene ko amaze gufyonda kwa kuri handi mwama mubona amatara yaka mu mazu yanyu mutazi ingene biba vyagenze harabarara amajoro bantu bimana kugira ngo umuyaga nkuba muri iyo nzu yawe muri icyo cumba cyawe muri iryo hinguro yawe uri kurashinga kugira ngo ushobore kuboneka ndabura kuno munsi twavuyeho turi tuza mu kibanza ciza twaje kuri centrale hydroélectrique na sindo ita Kabuseze ko kuri handi aho no munsi twashoboye guherekeza usanzwe arongoye ishiramwe Regidezo muri no rugendo rwiwe aho ariko raraba igene ibikorwa vyifashe byari no shiramwe atakuritagira kugira ngo ribandanye gitangira umwene gihugu riduhereze umuyaga nkuba eka n'amazi meze neza ko kuri handi ndakubwira ko vyamaze komera je sindahindura nitwa Juste Gal Kelvin Fumoresa Kebla Machoni Black ndakubwira ati raba ingene uburundi ari bwiza raba ingene bantu bimana ivya bindi vyose utari wibaza yuko bikomeye cyane ari byo bituma amatara yaka waruzi yuko aya mazi ariko agenda ukutya ugiye hepfo ari yaza kuba amazi afise inguvu nyinshi atuma wewe urara ucana itarata kibazo na kimwe kumara nanje je sindahindura ndabe ko tubonane na Lieutenant Colonel Albert Manigomba niwe asanzwe arongoye rino shirahamwe musanzwe mukunda cyane n'sirindi ni Regidezo ko kuri handi bya camera n'umusaza nanje sindahindura nabwiye ni jewe nyene gumana nanje ndabura ko banyita Juste Gal Blackman ni jisho ni black ni wasanga ritugura rizoba cyagiye mu isabuni ko kuri ahandi ndababwira rero nkuko twabibabwiye tukiza mu ntangamarara turi kumwe n'usanzwe arongoye ishiramwe Regidezo ndabwira kuno munsi turi kuri Kabuseze ikibazo cya mbere nyakuba muyobozi runo rugendo kubera iki kuza kuri kino kibanza murakoze cyane rero icyatumye twino rugendo ni mu rukurikirana rw'ingero nama nakoze aho ngendera ahari amasantrale ya Regidezo atanga umuyaga nkuba ni ukuvuga uyu munsi naramutse ngendera urugomero rushasha santrale nshasha nyine cyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi aheruka kuza kugurura ari kabu ya 16 narishitse ngaho kugira ndabe ingene amamashini bakora neza ko bari utubazo kugira ngo turabe niba ari utuba turangiye twodutorera inyishu ego nyene cyubahiro yashobora kugurura icese runo rugomero bega runo rugomero kabu ya 16 ije gusahiriza
ku rugero ngana gute bijyana n'umuyaga nkuba mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi? Murakoze cyane. Hanyuma kandi urugomero nyene icubahiro umukuru w'igihugu yagugura itariki 25 z'ukwicenda. Rero uru rugomero ruje kongereza megawate 20 muzo twari dusangwe dufise. Ni ukuvuga ahari imashini zibiri, imwe itanga megawate 10 n'ubu gwijana kabiri aziba megawate 20. Ni megawate atari zike cyane, ni umuyaga nkuba atari muke ugiye kungura ubuzima abene gihugu b'i Burundi, kuko hariho ama industry yagire acatangura kuvuka kugira atange kukosoma, hanyuma hamwe n'abandi bene gihugu bose bashaka kwiyungunganya mu bikorwa bakora bisaba kuba bafise umuyaga nkuba. Rero mu minsi tuguma twugura n'izindi, mu minsi tuzokugura Jiji Murembwe nawe nyine zoduha megawate 50. Murumva yuko turiko turagwiza umwimbu mu kijanye no kugwiza amatara muri kino gihugu cy'u Burundi. Batazi bikorerwa ngaha hakorerwa iki? Mu gifaransa bavuga maison de la centrale. Aha niho hari ivyuma by'ukuri bitanga umuyaga nkuba. Ni ukuvuga niho hari ya matiribine, amazi araza afise ingufu nyinshi agaca azungurutsa ivyuma mu kifaransa twita turbine. Ivyo vyuma navyo maze kuzungurutsa bica bizungurutsa cyo twokwita alternateur cyangwa generateur, hanyuma umuyaga nkuba ukaba ubonetse. Aha rero niyo bita inzu irimwo ivyuma bitanga umuyaga nkuba. Iyi nzu idakoze umuyaga nkuba ntudushikira mu mazu? Oya, iyi nzu idakoze, ivyuma biri ngaha muri nzu bidakoze, umuyaga nkuba ntushobora kudushikira mu mazu. Nuko rero nyakubahwa muyobozi, tukaba tuvuye hariya kwirya nzu ijeje gutunganya umuyaga nkuba. Ubu tugeze Ubu tugeze ku gituro cy'umuyaga nkuba, muri mu bw'ifaransa bacita poste. Aha rero niho hashikira umuyaga nkuba uvuye muri Ruzizi ya kabiri, ugaca uhura n'umuyaga nkuba uvuye aho kuri ya nzu wabona ya maison de la centrale, ariyo bita ya maison de la centrale ya Kabuseze. Rero uwo muyaga nkuvuye muri Ruzizi ya kabiri maze gucuhura nuwo ngaha muri Ruzizi ya kabiri juvana megawate 12, gacura nizivuye 20 zivuye ngaha zose ngo haziba megawate 32. Urabona iyo piloni iri nyuma yawe, urabona izi piloni urazimanuka hariya hepfo, ndabona ko ivyuma bikomeye gose. Ni ivyuma bikomeye. Rero zisubiye inyuma umurongo umwe kuri izi piloni ubona ziriya, umurongo umwe zisingo na zitatu kuri umurongo w'amapiloni, uba ujemwo ya megawate 12 zivuye muri Ruzizi ya kabiri. Ujya rero ucusubira inyuma ya wundi murongo ucugenda utwaye zimwe zivuye muri Ruzizi ya kabiri n'uvuye nga muri Kabya 16. Cya bigenda bijanya. Rero niho twokwita aho ahurira izo umuyaga nkuvuye kuri izo ngomero zibiri, kuri izo centrale zibiri,
Kabu ya 16 hamwe na Ruzizi ya ya kabiri. Turi mu gihe Uburundi bwama bukeneye amahinguriro, mbega muravye aya megawati tuko turaronka, murabona ko mu mahinguriro dusanzwe dufise twogira icizere cyo kuronka ayandi mahinguriro menshi ashoboka bivanye n'umuyaga nkuba Regidezo tuzani. Murakoze cyane, bivanye n'umuyaga nkuba turiko turaronka ubu amahinguriro turizeza ko ukwiye, wanagomba dusaba ko nabandi boza. Gusa akabazo tugifise turacafise imihora ishaje. Imihora ishaje irakunda kuja twononera, usanga habaye nk'ahantu habaye kupire bitavuye kunuko amatara abuze kubera imihora yacu ishaje. Nico gituma rero leta y'u Burundi ifatanije nabo dusanzwe dukorana badufasha nka za Banque Mondiale, za BAD, za Union Européenne, za BEI na Agence France de Développement, tugira dutangure wa mugambo ukomeye cyane wo gusubiramo imihora yose itwara amatara yabi y'Ubujumbura hamwe n'imihora ya ruguru. Amaze igihe muriko muratubwira kwicanye niyo mihora, muri kino gihe turabona yuko umuyaga nkuba turiko turawuronka ugereranije n'igihe cyari giheze, mbega ko tuza ta mihora mwahinduye, tuvuge ko nico kikiri inzitizi? Ego itimihora inzitizi iracyahari kuko ishaje, harashobora kuba udupane kubera imihora ni yakera cyane, mugabo mu byukuri harabaye akarusho mwese murabibona. Niyo twamara gukosura iyo mihora yose niho turoca tuvuga duti ashi nkaje umuyobozi mukuru wa Regidezo nzoca mbwa ntingira nduhuke, kuko ari usanga ndiko ndakora ndarepara amapane kuwa Mungu, hari umwasa yari amasaha uja gusenga, basanga mu ijoro nka saa 5 z'ijoro turi kuri teteko turakora n'abafundi. Rero niyo twamara gusubiza iyo mihora umwimbo w'amatara uzobukwiye, hanyuma n'imirizo imeze neza, no kuvuga aba industriel amahinguriro azoca yiruhutsa avuga ati ubu utuza dukore 24/24. Tangira ko mbwira amahinguriro yo mu Burundi amenshi ntakora mu ijoro, ndayasaba atangwa kuzarakora mu ijoro amasaha 28 ku 28 kubera umwimbu ubu turawufise. Kirazwe dukora ashobora kuba nk'umuhoro mukagira ikibazo, mugabo turanyarutsa kugira ngo tuce turepara, tuce tukosora, tukora, hanyuma iryo hinguriro ribandanye ironka amatara. Hari amakarita afise insinga zica mu kuzimu, ico bita amavoie souterraine, n'izindi zifise amapoto, mbega muravye ingene mugiye gutunganya imihora mishasha kugira ngo bigende neza, mwihikiringo kingana gute, mbega kubavuga bati aya mapoto ya Regidezo yaratwegereye cyane ku mpangu, bobo mubizeza iki? Urakoze cyane kuri ico kibazo. Ego hari imihora ica mu kuzimu twita souterraine hamwe n'ica hejuru. Uwo mugambi dufise imihora ica mu kuzimu izoguma ica mu kuzimu, mugabo tuzoyisubiriza tugire imihora imeze neza, wanagomba dushiremo n'ubuhinga bushasha aho tuzokoresha amafuro mu Gifaransa, hamwe aho abayipani bizokorohera kubirepara kubikora. Rero muhora ntuzova mu kuzimu uja hejuru, ekica mu hajya hari mu makaritsiye ica mu kuzimu, izone ica mu kuzimu. Hanyuma imihora ica ku biti navyo ku mapoto y'ibiti, ico mwomenya nuko amapoto y'ibiti mu gisagara ca Bujumbura no kuyasezerera, tugomba kuyasubiza yose n'amapoto y'icuma. Hama kuvuga rero ngo abantu bavuga bati Regidezo ratwegereye, ahubwo turavye neza dusanga abene gihugu aribo barengeye Regidezo. Abene gihugu bararengeye Regidezo. Byiko tuko turakora tuzobasaba bakinjure, kuko ibarabara n'imuri iburiteza kwibarabara ry'imetero 6. Rero nibaza ko aheshi batabikwirikije, batavyubahirije, twobasaba yuko bazokinjura, bazoba baraturengeye, hama abo tuzoba twararengeye nabo hatwo turakora umugambi, hari ico bita indemnisation, turabahereza amafaranga y'umuzibukiro bagaca batubisa kugira tutunganye neza iyo mihora yacu. Turi mu gihe tubona ishiramwe Regidezo riko rakora cyane kugira ngo turonke umuyaga nkuba ukwiye, turabona amabaraje ariko arubakwa cyane, hari za Rusumo, amarinye twayiruka ari imwe bagomba shemwe ya kabiri, mbega ni rero rwa Regidezo kugira ngo Uburundi buno butare tuko turaronka bushobore kucukumbuga binyarutse, mbega mufise uruhara rwahe? Murakoze cyane. Uruhara rwa Regidezo sikumbura ubutare gusa, gutreta ubutare gusa. Uruhara rwa Regidezo mu iterambere niko rwa mbere, ni twege kugira ijambono dufise y'igihugu cifashe mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060, Regidezo nitegeza kuba ikuja imbere.
uko tuzokenera umuyaga nkuba mwinshi Regidezo itegereza kuwutanga umuyaga nkuba tuzokenera amazi meza Regidezo gutenga amazi meza no kuvuga rero Regidezo uravye izi ngomero tuko turubaka ukaraba n'imihora dufise dufatanya n'ibihugu duhana imbibe kucerekeye amatara nta kibazo ijya mbono ndabona ko tuzoshikako no ku mazi naho nyene turiko turakora mu minsi muzona ko abaye amashanje mameshi rero kwiterambere mu gucukura ubutare mu guhingura ivyuma mu mahingura yandakora ibintu byose bitandukanye uruhara rwa Regidezo ni uruhara sindamusiga nibwo niyo twovuga ishirame rya mbere rifise ruhara runini cyane kugira ngo iyo mbono kazoza zo tuyishikeko bisaba rero ko twe muri Regidezo twirukanga gusiga yandi masekiteri dutegeza kubasiga kuko mu myaka yahera warasanga ahantu ariko turimwo dufise ikibazo basanga abene igihugu baradusize karitsiye yaravutse Regidezo ntirashikaye baca baza ngo duha amatara duha amazi wanagomba bikaza birakogwa nabi kubera atantegura itomo yaba yabaye ubu rero Regidezo itegeza kwiruka dusige ayandi masekiteri kuko amasekiteri yose ibindi bisata byo guzubuzima bw'igihugu biza birondera amaserivisi ya Regidezo aho rero tutegeza kwirukanga cyane dusiga abandi bose kugira ngo abo bandi je bazoza kudusaba baze kubidusaba twaramaze kubitunganya neza babironke atangwa zibaye hanyuma igihugu gitera imbere twama twabonye ahantu hari amabaraje rimwe na rimwe harawusanga hadafise amatara abo bantu bo ngaha ariko ngaha kuri Kabusezi turabona ko mwaragerageje murahereza amatara abasanzwe baba ngaha mbega kubera iki kwimvira ico kintu abandi begereye ama centrale hydroelectrique bobo nabo nyine tuvuge ko azoshikirwa murakoze cyane mu nteguro nziza yo gutanga amatara yo gukora imigambi biza amatara ahantu hakorewe ibikorwa byo kugwiza amatara abene igihugu baho bategeza kuronka amatara niko bimeze ivyo kwisi yose niko biteguye nimba rero mu myaka yari arabaye gusamara twego muri Regidezo tuko turabikosora ukuvuga rero aho turiko turubaka ingomero shasha tuza gusiga amatara aho habaye ibibazo bakihenda bakibagira ntibasigaho amatara tugiye kuyabahereza no vuga nka za Ruzibazi mu minsi tuzobahereza amatara ezagwegura aho batafise no zobahereza ni kuvuga zamugere hose ahari ingomero ziwacu hose tugiye turahereza amatara abene igihugu begereye aha ni kugira babone ko umugambi ari wiwabo kuko Regidezo ni cyamwe ijana rya leta ni cyamwe rya twese abene igihugu ifoko twiyumvamwo wo yuko ishamarege wacu rero ahantu habereye ibikorwa nk'ibi ugaca umwene igihugu acugura kamatara umuhaye ntiyumvamo neza yuko umugambi wari uwiwe iyo tubahaye amatara bariyumvamo ko umugambi ari uwabo kandi bakaraducungira ivyo vyuma kuko babona yuko yafitiye akamaro mugabo iyo twaye amatara ahantu ntubahereze barashobora no kwisamarira bati n'ubundi amatara duca hejuru yirenganira kandi yavuye ku musozi w'iwacu nta karusho twarose mugabo iyo tubahaye amatara barabona yuko uwo mugambi nawo nyeje kubateza imbere ajya amatara ni bikomeye cyane niterambere cyane nico gituma rero umunteguro tubwira ahantu hose tugize ingomero twubaza ama centrale tuza kwama tubashika tubasiga amatara naho baribagiye naho nye tugibutse kuyashiraho
ndababwira ko tukiri kumwe na usanzwe arongoye ishyirahamwe Regideso Lieutenant Colonel Albert Manigomba. Aha nawe tukaba tugeze ga nyakubahwa muyobozi. Urakoze cyane. Aha tugeze ni ku rugomero. Ego. Mu gifaransa bita barrage. Aha niho urumva ni kugomera amazi yose tukagira ikintu kimeze nk'ikiyaga. Niho rero ayo mazi maze kuyagomera duca tuyacisha hajya ubona mucyo bita tunnel mu gifaransa. Ego. Ni nk'umwobo mutwo mu burengana. Ayo mazi rero acagenda muri tunnel akagenda ibirometero atari bikenya. Ego. Agashika ahantu duca tumanukana kuri conduite forcée kuma twiyo amanukana y'amazi kuri vya vyuma bihingura umuyaga nkuba hariya kuri ya mezo ya centrale. Ego. Amazi rero amaze gushika aho hantu kuri conduite forcée acamanuka afise inguvu nyinshi cyane aho ashaka kuzungurutsa bimwe nababwira kare bita turbine. Rero aha nantu hakomeye cyane kuko urumva amazi aja kuzungurutsa turbine twabanje kuyagomera ngaha akaba menshi. Urabona ko hajya ari ibiharuro ategeza kuba ariho hotel ageze ko gatangure kugira kuzungurutsa canke kugurura ujya muryango amazi arengane. Ego. No kuvuga iyo centrale yaheze kubakwa ibyo bamaze kuvyestara baraje bamaze twarayubatse iyo tugatangure etape ya mbere tangura no kuzuza kino kiyaga. Wow. Le remplissage. Remplissage hariyo bagira remplissage rapide canke remplissage itari rapide. Navyumva bukebu. Remplissage rapide kenshi nakintu nikunda kuyikora guko tugira bukebu byo turaba comportement mbega ibeto yubatse runo rugomero rwacu. Ego. Irakomeye uko tugize remplissage rapide iraje tunyarata kuzuza bwenye ugasanga kiye gitera. Ego. Rero tugenda bukebuke kuri chaque hotel tugezeko tukaraba comportement gutyo gatotinda tukaronka amazi yuzuye ngaha kuyabona ngaha. Nariko nababwira ni mu ntamangamarara nti abantu barabona itara ryaka mu cyumba abandi akubona amatara yashitse mu ihunguriro ntazi inguvu zibatwara. Ibi bitwara inguvu zingana gutega nyakubahwa muyobozi? Bitwara inguvu nyinshi cyane n'uburyo bwishi kuko nk'urugomero gogo Regideso turashobora kwihereza amanota uko n'ubwa mbere tugiye mu nyubako zimeze nk'izi. Urugomero n'urugomero bavuye kure kuko uyu mugambi watanguye mu 2012. Haraba ingorane, harazi vya covid, haraba ikibazo. Uyu ni umwana yavuye kure hanyuma gushikaho amafaranga agenewe aratinda arahera. Gushikaho rero leta ivuga iti Regideso nawe rabufashe. Novuga ko muri no rugomero twege Regideso yatanze uburyo gushika 145. Wow. Z'amarundi. Twege rero umva Regideso turishima cyane ko ryabaye rya mbere duterera mu nyubako nk'izi. Kare aho leta yubakisha ikaciduhereza. Buri urabona ko Regideso ubutunzi burahari tugiuza turafasha kuko twabitanguriye ngaha mu ijambo nyine cyubara mukuru w'igihugu yavuze igihe ariko arwana n'urugomero ariko ino projet yavuze ati Regideso iratanguye kwerekana ko ishoboye nibandanye ibikora. Buri twege mu ntumbero dufise ukwama dufasha wanagomba hari nizo tuzokubaka twe twenyine. Rero uvuze ingufu twakoresheje iki cyonyine kubaka ikibona ngaha. Ego. Igitwara munsi y'imyaka 2 nawe wabunyarukije gute ibaye imizi mikenya ni imyaka 2. Nukuvuga urugomero nkuru ushize ko n'ijya mezo centrale n'imiburi wanyarukije usanga ari imyaka 2 aho ngira ni hamwe bavyagenze neza. Urugogura urabona ko twatwe imyaka 12. Ego. Ingufu twakoresheje muri Regideso kugira ibitubishikeko zabaye ingufu zikomeye cyane aho jeje nyene narara ngaha naramaze amezi ashika 6 nza ngankirirwa ngaha nguma dupusaba bahindi bariko barayubaka tubashira ku gitsuri kinini ya cyane. Rero twakoresha ingufu nyinshi kandi leta yarakoresha ingufu nyinshi cyane. Rero hajye umuntu ari mu nzu abonye amatara yakije afyonze kuri interrupteur kwa amatara araje amenye yuko bitwara uburyo bwishi kandi bitwara n'ingufu nyinshi kuko uru rugomero umugambi watwaye miliyoni zishika 100 by'amadolari bakora amahera menshi cyane. Yego. Leta rero yarakoze bishoka byose kuko ibandanye ikora
kandi ibandanya ikora kugira ngo ijya mbono dufise tuze tuyishike. Natwe Regideso ubutunzi turabufise, tugiye gukoresha inguvu nyinshi twubake n'izindi ngomero arizo usanga dukoranye na leta n'izo Regideso nshobora kuzoba kwikora yonyene kuko tubandanya iminsi haca niko tunubutunzi gutera bwiyongera mu shyamba Regideso. Ego turi mu gihe Uburundi bugizwe n'imisozi myinshi kandi myinshi ifise inzuzi nyinshi. Tuko turabona bene gihugu bamwe bariko barakora utubaraje duto. Bega Regideso murabimenya. Iyo bimenye muriko mukora iki kugira ngo aha bene gihugu bariko barakora iyo migambi namwe mifatanye nabo ko mufise uburyo mushobore kuduha abayandi mabaraje manini ava mu misozi ga nyakubahwa muyobozi. Murakoze cyane. Uburundi bufise inzuzi nyinshi ziri mu misozi nko bivuze. Ego mugabo siko zose zishobora gutanga umwimbo umeze neza. Cyambere nuko turavye inzuzi dufise ego turashobora gutanga umuyaga nkuba ego ushikana megawate 1,700 ivyinshi gose. Mugabo ego izo dushobora kubaka hanyuma Regideso zikunguka icyo bita izo dushobora kubaka mu gifaransa économiquement rentable itworenza megawate 150 ani mu Burundi. Uruba rero ari inzuzi tubona mugabo tugasanga ntizishobora kuduheza amatara neza kuko ubwa mbere bwo wabonye kugira urugomero, wabonye kwimbatinere bitwara amafaranga menshi. Ari ahantu usanga ivyo bintu tubikoze bidutwara uburyo bwinshi gushikaho niyo baraje itindi gasaza utari isubiza yamahera wakoresheje. Rero sinzuzi zose dushobora kubakako ingomero, mugabo rero dushobora kubakako ingomero. Regideso izokorana n'abandi bavyifuza bose kuko ubu harabaye amategeko ararekura yuko uwigenga wese ashaka ashobora kubaka ingomero mugabo akacagurisha kuri Regideso. Ije n'ikimugurira amatara gacereza amatara bene gihugu. Rero no kuvuga abene gihugu baza cyangwa abandi bagwiza tunga abari bo bose bashaka gukora muri secteur de l'énergie barahawe ikaze n'ubushikiranganje bw'iwacu. Hanyuma hariho amakontra basinyiranira, hariho Regideso jengira bugizira aba Regideso tusinyanira kontra zibiri yo ari uwigenga agize umugambi nk'uyu. Hariho kontra yo kugura umuyaga nkuba achat d'électricité hamwe na kontra ya contrat de connexion ibaho uburenganzira bwo bashobora kwiconnecta ku mihora ya Regideso. Zo kontra zibiri nizo Regideso isinyiranira n'umu developer n'umu wigenga ariko arakorera muri gisata cy'amatara. Rero twege wari we wese arahaye ikaze tuzokorana wanagomba tumufashe ivyigwa hanyuma ushaka ndiko ndiyumva ari ikintu ngomba gukora nzogisabira urusha abantwara ndagomba ko tugira centrale ya Regideso ifatanije n'abarundi bose bavyifuza tugire ikintu kimeze nka societe umwe wese ashobore nawe ufise uburyo ushiremo umutahe wawe. Ego ndiko ndosaba uburenganzira cyo namaze givwa n'abantu bamwe n'abategeza ngo aracumba kumeze neza tugire ikintu sous forme ya societe umurundi wese yumvira ashiremo uburyo cyo dushinga societe yo mugambi wo kubaka urugomero rumeze nk'uyu. Regideso zanyizo birimo na wewe Gayere ego urahaye ikaze mu mugambi ngo cushiramo uburyo tugire centrale y'abarundi gusa kuko ama centrale mbona menshi ariko arubakwa ubu yabigenga ego ahesha harimo abanyamahanga. Ndashaka rero iyo ko twubaka y'abarundi bose ijana kwijana na Regideso. Ego hanyuma kandi ivyigwa burya agenda birembye bitegura. Ego nzobatumako nzosohora nti umurundi wese yifuza gukorana na Regideso byatugiye urugomero rw'abarundi 100%. Ndabatume kubaza yabyoshobotse hamwe nobona n'abarundi bafise ubuhinga bwo kubikora byo kozwe n'abarundi nyene twaturagize centrale hydroélectrique 100% 100% y'abarundi kuva hasi mu buryo kuduga no kubaka gushika amatara abonetse.
turacari ngaho nyene turabona ku batabizi mwatubwiye ko hajya ari amazi ateza ari kiyaga ariko ngaha turabona amazi afise ingufu nyinshi nyakubahwa muyobozi izi ngufu ziba zavuye ubwambere ubwo n'ubuhinga urabona yuko hajya hari akamanuko urabona amazi avuye hajya ariko hamanuka ko akamanuko kubera hamanuka cyane acamanuka afise ingufu nyinshi hariya kuri yanzu ya itanga umuyaga nkuba ajya amakonduite nabuze ijya miringoti bita mu gifaransa conduite forcée amazi amanuka rero afise ingufu gusumba hariya kuko yoyo amanuka arabazi cyane kandi akaba afise na twokwita mu gifaransa diamètre iri yaharuye neza bya dimensione ivuga iti hacamwa amazi anganuku bituma ayo mazi amanuka afise ingufu zisumba nayo ubona ngaha aha abona amanuka kugira kubera ubona ariko kamanuka kanini cyane ntubye ubundi ivyo nibiharuro hamwe na physique nababwiye abitwa basaye ingufu barabizi umuntu yagiye gukora ingufu hagiye gukora ubwenge kwa kuri ahantu muriko muratubwira ibintu nk'ivyo nyakubahwa muyobozi ariko mba nkeneye kumenya iyi kabuses twabonye bariko baratembereza hari babereka nashije ku buhinga hari ikintu twabonye tutari tuzi ko mwigako ikintu kijanye muri ivyo ndo bishobora kuba ari mu mazi bega ivyo navyo naho turiko twinjira mu vy'ubuhinga birakenerwa ibintu vy'ivyondo mwaya mazi urakoze cyane urabona uruzi cyane mu gifaransa twita litro charge iyo imvura yaguye rurazamwo inkukura ivyondo bivuye ku nkukura harimwe wabigeze kuvuga ibintu byo gukingira imisozi bisaba yuko ngaha atuzogenda tugatera ibiti ku nkengera yuko ruzi rwose gushika mu isoko yako kugira dukingire ivyo vyondo banagomba bifite n'akanovera abarimyi boshobora kunguka bariko baramugira isi yimbuke rero imvura iguye ka kanovera bya vyondo bica bizana n'amazi bica byisukamo ngaha haraba rero igihe usanga ivyondo vyabaye vyinshi ivyondo vyabaye vyinshi rero uje usanga y'amazi atagishobora kugenda afise mu gifaransa les qualités dukeneye rero hariho iryajyare yakuma wabonye karatwereka kati ivyondo biri ngaha binganuku nk'uburyo birenze igiharuro 5,000 ca duhagarika tukabanza tuvyondo tukabikuramo rero urumva n'ubuhinga bukomeye cyane hari ibintu yari ivyatsi ngaha hariho cyo bita mu gifaransa degrillage yari ivyatsi ari gihe bikungomero nkazo barabikora barazi ivyo vyatsi bakabikurako bwana bize kuzibira hamwe y'amazi azoca kuko nibijane n'amazi hamari vyondo nayo vyamaze kuba vyinshi hari ico bwifaransa bita kirage birashaka tukahamagarika urugomero vya vyondo vyose tukabikurayo tukakura ivyondo mu gifaransa bita kirage ahano ngaha mu bikorwa mu misi zokora ico gikorwa cyo kuza tukakura ivyondo vyose n'imisenyi iriyo agasigara amazi yonyene rero ivyo vyondo rero kenshi na kenshi kajya kuma bakunda gashira ku ngomero ziza amazi azarimwo ivyondo vyinshi fate nk'umugwegura amazi kwera cyo ni mu kibira amazi aza ameze neza kubera ca mu vyatsi tuvyondo twasigiye mu vyatsi kajya kuma ntigakenera mbwa nk'inzuzi zimeze nk'uku twibaza ko inkukura ishobora kwisuka mu ruzi ukaca bizana na bya vyondo vyinshi ngaha turagasha turabe ntiturenze la quantité y'ivyondo birekuwe kuza ngaha muri urugomero rero hariho quantité ashobora kurenza iyo urengeje tubanza ugahagarika uko tubirekuwe bikagenda byoshobora kutwononera amafiltre amimina ivyonda kugira ngo n'amazi gusa iyo rero amafiltre yazivye tuvuga ko za barrage zacu ntizira ngo zikore kuko hariho nka ikintu bijaje ca gukanyisha hariho cycle ijanywe circuit ijanye no gukanyisha amamashini rero iyo turbine iri kwirakora kubera hari ibintu by'amafrotema kugenda irakoza nako haraba gushuha ivyuma ivyuma biriko birashuha rero birasaba yuko aca haba gukanyisha cyo dukanyisha na amazi cyo ducishamwo akaza gukanisha ya turbine rero iyo ivyondo byamaze kuba byinshi byajanye n'amazi kurashaka kujana n'amazi bijaja kuzibira ya filtre amazi agiye gukanyisha agacaba makenya ukasanga temperature iraduze ugasanga bya vyuma bitanga umuyaga nka turbine
ubushu ariho temperature ubushu itateza kurenzako irinzi irenza ngaho ica yihagarika centrale nyene iyo turbine ica yihagarika rero tugerageza kwama ayo mafiltre tuyakontura neza yuko amazi arengana neza kwiye kuko nkajya nk'amafiltre dufise nkadya reza kubyaho debit ya 620 metre cube rero ururinzi bigiye munsi par seconde bigiye munsi ntisubira gukanyisha neza kuko hariho quantité y'amazi tegeza kurengana igakanyisha neza agiye mu ayo quantité gabanutse centrale cyayihagarika kuko itihagaritse wava hako rano yo kenshi na kenshi yabaye frotte maguza birakoranako uri gusanga n'umuriro watsi neza cyane nico gituma rero amazi na qualité y'amazi kuraba ko ivyondo biriyo bitari byinshi bitegeza tweza kubikontorora kuko igihe ari byinshi bijya kuzibira ya mafiltre nakubwiye murakoze itariki 25 kwezi kw'icenda nyene cyubera araje kugura ngaha mu jambo yavuze ati ndahimbawe cyane uyu mwana yavuye kure bega mu muhezagiro no kuza kugurura ngaha hari ico ishiramwe Regidezo ryasigaranye hari intege vyabateye mu bikorwa musanzwe muri ko murarangura twege warakwirikanye ijambo nyeco yavuze uyu mwana yavuye kure nanabivuze ego urugomero rwatanguye mu mwaka wa 2012 rugiye guhera mwaka wa 2024 myaka 12 numva ni myinshi cyane gose ego Regidezo rero kugira tubishikeko Regidezo yaraterereye imiliyaridi zishika 45 ego urumva kuri Regidezo twajya twarumvise inguvu nyinshi cyane kumva kugira iyi tariki ishikeko tuyishikeko amatara amaze kuboneka kandi Regidezo yaterereye byaduhaye inguvu nyinshi cyane n'umwizero yuko no mu myaka izoza tuzobandanya dukora cyane dukora imigambi nk'iyi kuko arumvise nyine cyo yarabivuze neza ati yerekanye ko ishoboye guterera nibandanye n'icyagarikira ngana rero twege bijya byaradushizemo ikintu gikomeye cyane kuko ajye nyine cyubahira avuze tugeza gukurikiza ivyo yavuze rero tuko turakora ibyoga byose kugira ngo tubandanye dukora imigambi nk'iyo gwiza amatara kandi Regidezo yatanzemwo uburyo rero twege muri izi ngomero zimaze imisi zizihera Regidezo yagitangamwo uburyo n'ubuhinga dusuye imbere gatonya ariho Ruzibazi Ruzibazi nayo yaheze kubakwa mugabo ntiyashobora gutanga amatara kuko ategeza kurindira umuhora uzokubakwa muri umugambi wajije Murembe uko abashinwa bubatse barage barubaka na centrale barubaka na ligne izana amatara gushika mu Kabezi nuko nzari kurengana mu Kabezi rero kuva mu Kabezi gushika kuri vya bituro ni Regidezo yabikoze harakoze ubuhinga n'uburyo ubwa mbere bwobwo twaragize cyo bita transformation ijya ligne yari yubatse kuzana amatara kilovolt kuvuga rotation ijana na 10 kilovolt ijana na 10 mugabo twategeye ubwo buhinga n'ubuhinga barundi bonyene batari baramenye gukora na Regidezo kugira tubaka imihora ishobora gutwara umuyaga nkuba ufise iyo tasyo ya ijana na 10 kilovolt ijana na 10 ntabwo nk'intwari bwa bushikeka mugabo twariyumbe tuti none amatara ko yaje tuyashikane gute kuko gushika imyaka 2 urugomero rwaraheze gushika n'uba rukirindiriye no twicana abahinga twe nk'ubu turavye ubuhinga dufise ubu twoshobora guhindura ya tasyo tukayishikana kuri 30 kilovolt kuvanye kwijana na 10 dushikana kuri 30 ubwo buhinga ntibari bwiga wa muri Regidezo mugabo twaricaye twega abafundi bo muri Regidezo turavyiga turabona ko bishoboka ko dushobora gutransforma rotation twivana kuri 100 kV tukajana kuri 30 kV je vyakoze na twege turagira schéma de principe turabishira abashinwa barabiraba barabaza ni wabo hariya mu Bushinwa barabona ati ibi bintu nivyo mucyo arambaje ati none ibi bintu nimwe mwavyumviriye ni Regidezo zabikoze kuko nibindi turobikora uko twege twiganye n'abazungu bikorwa n'abazungu twige n'abazungu kazi ko badusunje ubwenge kandi twiga mu ishuri gusa ariho kurinda bijya bintu ndakubwire ijya Ruzibazi kugira tuyishikane habayemo kurinda
kuko nagira ngo niba mbere amwe nosanga tubikoza nga turihenze ntibikunze centrale turayituriye ego cyogenda gute ngano kubira ikintu kimwe twaragize yo transformation je twabikoreye kuri barrage kuri centrale turavana kuri 110 twishira kuri 30 turabikora twenye abakozi ba Regideso bonyene turubaka umuhora uva mu Kabezi gushika ku kituro cyo mu Kanyosha byubakwa na Regideso byonyene twagize ese rimwe amatara cyashika wow kandi nimboneka rimwe aho ushobora kugira ese rimwe byonyene ngo bice bikunda ico gihe twagize ese rimwe bica birakunda hari itariki imwe y'ukwezi kw'indwi mu 2022 umunsi kwishira hamwe Regideso wabaye umunsi tutigera tutazogira twibagira ko twarashize ubwoba mu mbavu turatimba turabita mu rudubi dusanga ivyo dukoze birakunze ijana kwijana n'umushinwa aratangara wow umushinwa atangaye gose ko yavuze ati sindemera ko mwabikoze ati nitwereke nishe n'abafundi banje abanjinere ubonabo twicara ibi tubikore none ntitwavyize yego ati okay tutimbe tubikore byarakunze rero n'ibindi zobikora turi mu gihe musanzwe muri umuyobozi w'ishiramwe Regideso mu gihe tumenyera abayobozi benshi bafata umwanya munini bari mu biro mwebwe muragira umwanya wo mu biro mukagira n'ubundi mwanya wo kuri tere biraborohera izo nguvu muzikura kugira ngo mwitange uko kose je biranyohera cyane kuko nsanzwe ndumufundi kuva muri école secondaire nize kuri TS Kamenge electromécanique nize nja kuri tere yego hanyuma ngiye muri kaminuza mu Burusiya haba muri bac na master na doctora nagumye niga mu bisata by'ubuhinga naguma nja kuri tere tere biranyohera cyane kandi nayikunda nabimenyera ajya rero abarusiya n'abantu bakunda amatere cyane yego nafashe yo politike yiwabo rero jewe biranyohera cyane mu gatondo ndakira abantu bose guhera 7h mu gushika 10h ndiko ndakira abantu naca nsimbira kuri tere kurikirana ibikorwa ariko birakogwa ko biko biragenda neza gushikana midi gushikana saa 6 ndiko ndazunguka kuri tere yego hanyuma guhera saa yindwi gushika nka saa 2 z'ijoro na saa 3 zishika ndi mu biro rero ndiko ndakora amadosiye administratif yego kusoma makete abatwandi badusaba dutegura ama projet ni muri umwanya wa après-midi kandi je mu biro wanje nta signataire harara nta dossier yinjiye mu biro wanje teberaho uzubaze kandi abisoma neza sinihenda bisoma neza ibyo nsubize nkabisubiza baba banteguriye nabi ibyo bateguye neza nkabireka bikabandanya hama ivyo nori yanta ku bafundi ku madirekisi atandukanye nkabirungika jewe nta dossier irara mu biro kandi tere ndayikora misi yose kandi randohira go no kwa Mungu no kwa gatatu zosanga ndi kuri tere wow tugoma dusera abasozera ikibazo gisa n'icyanyuma ariko tubabwira yuko imbere ko dusozera ikiganiro kindi gikurikira ni muri Gigi Murembwe aho tuzoba twaherekeje umuyobozi ariko ikibazo gisa n'icyanyuma musanzwe murongoye ishiramwe Regideso mu vyijejwe samatara gusa n'amazi arimo kukijanye n'amazi mubwira iki abene gihugu kukijanye n'amazi rero aho Regideso ifise service zibiri abantu bakeneye cyane matara n'amazi ku matara twarabashije cyane turi imbere ugiranije n'amazi amazi twarasigaye inyuma mugabo rero naho nyutwo turiruka hariho imihora tiko turakwega izana amazi matyazo nimba ufise akanya uzoze je ndagusimbane ku muhora wa matyazo turakwega nanyo ubone amazi ko turashikana Bujumbura ni kuvuga yuko azoba karusho mu minsi cyo tushikana uzova mwisare nuvuga matyazo nukuri ndize neza gukwezi kuzohera asana yashitse ngahe Bujumbura bisigura ko atamaze tugiye kubura nkuko vyaho hazoba karusho kuyabura mugazoba karusho kuko ajya amazi dukoresha ibice 95 ava kuri Tanganyika umugambi wabayeho gwiza amazi yo kuri Tanganyika wabaye mu 1985 dapre ivyo bari bakoze ayo mazi yategerezwa gukwira igisagara ca Bujumbura gushika mu 2005 kuva ico gihe nta mugambi munini nya wasubiye gukorwa no kuvuga ubu tugeze mu mwaka wa 2024 bientôt mu mwaka wa 2025 imyaka 20 ata mugambi ukomeye ucuraba rero igisagara ingene cyagutse ajya amazi gushika mu 2005 akwiye kandi wewe nuko mbona ukiri muto yego
muri 2005 Nari nciye ubwenge. imba wari Bujumbura Yego, nari amazi Bujumbura. yarabutse nta namwe yigeze abura kubera ibiharuro bye byabaye neza byagenze neza baraharura bati amazi azobakwiye gushika mu 2005 cyo gihe nta wundi mugambo ukomeye wasubiye gukorwa mu mwaka wa 2020 hariho amazi makenya avuye mu misozi yo twita AYP Presidence aho ni makenya ajya mu misozi aza gufasha ntaza gutora inyishu Burundi hanyuma mu mwaka wa 2022 twarazanye amazi ava mu Rugazi n'ayandava Mutamba naho nyine aje gusahiriza rero ubu naho nayo ndabwiye amatyazo na Isale hariho n'amafuraje ko turakora mugabo umugambi munini cyane ko turategura ari buzoza gutorera ikibazo cy'amazi Burundi ni yindi station de pompage imeze nk'ijya ku radio mugabo inini nyisumba harya tuzoshira hariya muri side y'igisagara yego muri Nyabugete muri fazi ya kare turafise turafise isindi nini cyane teriniya cyane zo kubaka ko umugambi uburyo two turabwegeranya two turakorana na Banki Mondiale n'abandi hakenewe uburyo bungana ni miliyoni 180 z'amadolari mugabo ngari muna Gitega yego umugambi turawurembeje turiteze neza yuko mwaka 2005 dutangura umugambi wo kugwiza amazi yo muri Tanganyika umugambi uzotwara imyaka nkine mugabo umugambi mwiza cyane guko uri project ko gushika mu mwaka 2035 atamazi yose wakina mu gisagara umugambi rero ni wamara guhera neza nta kibazo cy'amazi tuzosura kubaza kiretse inyuma y'umwaka 2035 Nyanzarake na Rumonge umugambi twara utanguye isoko twaramaze kuritanga ibikorwa biriko birakogwa ni kuvuga ko Nyanzarake na Rumonge bobo umugambi mugabo wowo uzoshika mu mwaka wa 2045 amazi tumaze kuyakora abanyarumonge n'abanyanzarake nitwamara kweza umugambi ko twatangwe kuwukora Nyanzarake na Rumonge azosora kukena amazi mu mwaka wa 2045 urumva rero naho nyene mu gisakata cy'amazi naho turi nyuma itwicaye tugare naho nyene dukoresha ingufu nyinshi twirukange aho twacerewe tuhafate mu kunyaruka ukiruka cyane murakoze ndabashimire cyane kuba muyobozi urakoze cyane mwagize neza cyane Yego. nuko ndababwira ko tukiri kumwe n'umuyobozi muri runo rugendo ndabwe twari kumwe na Dr Lieutenant Colonel Albert Manigomba cyo ni Juste Gale twari muri Kabusez ndabwira ati muhandanye mukurikana ibiganiro vyacu ariko vyongeye mubandanye mukunda ibikogwa ibitagenda neza muri Regideso barabwira yuko bari ku kivi ibisiga ndabwira ati bye bye cha la vista urahushura umuhushuro hushura none